Shalom. Horas. Buarhu Jensen Andrew Parengotan Pakpahan kelas 5 Sianwik Opat. Au membuat ton parbarita nauli pesta gotilon HKBP Pasarbo. Psalme 130 ayat 1. Mandok mola tema hamu Jehovah ai pardengan basa do ibana ai ro disaleleng ni lelengna do asin ni rohani lapatan mandok mola tema hita tutuhan pardengan basa alai hileon hita hai pason dohop dalani ngolu. Amin. Pauliate. Shalom.